78 anni. No, no, 89. 89, t'as entendu Bruno? Elle se rappelle très bien, 89. Ancora. E l'ha fatto il 7 mars, oui. Oui. Dopo. Et basta dopo, elle se rappelle bien du jour, le 7 mars 1923. C'est ça. Et papy, il était du 25 décembre 1917. Et oui, je m'en rappelle. Je me rappelle de vos dates de naissance de papy, mamie.